Hola, ¿qué tal? Muy buenas tardes. Les saludo con mucho gusto. Es un honor para nosotros estar aquí participando, mostrando igual nuestra música, las canciones que hemos escrito en lengua indígena, que es el náhuatl. Vamos a ofrecerles algunas canciones con mis amigos, Eduardo Yair, el maestro Mario Alberto y el director musical Chama Céspedes. Es un honor, como lo vuelvo a repetir, estar aquí con ustedes y que escuchen nuestras canciones, canciones escritas en náhuatl, en la lengua de nuestros antepasados. Y son canciones que encierran un significado, aunque todas son románticas, son historias a veces nostálgicas, pero la idea es esa para que a las nuevas generaciones les guste y les llame la atención. Ese es el objetivo de nuestro proyecto, revitalizar lo que es el náhuatl con nuestras canciones. Así que las dejamos a su consideración. El primer tema que vamos a cantar se llama Cani Tinemi, que quiere decir ¿dónde andas? Es una canción un poco nostálgica y trata sobre la vida de cada quien, de todos, independientemente del ámbito indígena o mestiza, de que salimos de casa y nos olvidamos a veces de nuestros padres, ¿no? De la familia, mientras la madre se encuentra lejos rezando por nosotros. Cani Tinemi. Cani, cani tinemi, bendite moa, ashkana tikasi. Ay, tano pilik, imitzinamik, pandi wikalisti. Tocha, pimokwesua, pimoixtachilia, pampamotiwala. Tonana, axkana tlakaki, axkana kimati, enkeijino panoto. Choca, quemate chilamiki, guaniki, yolo, quemakino notza. Quema, quema titztoya sansejo, panto pichajal, y paquillaya. Guanama, pani altepetl titztoken, pimopoloque, amo tinahuati. Tata, ya es chochoca, cuando guaquituca, sinti pandili. Tonana, axkana takaki, axkana kimati, ikikino panoto. Choca, quemate chilamiki, guaniki, yolo, quemakino notza. Tonantzi. Cani Tinemi. Es una canción que en lo personal me cala un poco, me duele un poco porque habla sobre el desplazamiento A lo mejor forzado por buscar un trabajo, un porvenir. Muchos, que la mayoría andamos lejos de nuestro hogar. El tema siguiente se llama María. Esta es una canción de protesta que habla de discriminación, una historia que se sigue repitiendo en algunos lugares, en algunas regiones de nuestro país, principalmente entre los pueblos originarios. Hace 30 o 40 años la discriminación era bastante fuerte y entonces las mujeres de las comunidades salieron a las ciudades y como no tenían instrucción educativa, pues se emplearon en trabajos domésticos, en empleadas domésticas. Y sin importar cómo se llamara, las patronas simplemente les llamaban María. Entonces trata de eso esta canción, María. Que tiene mi guaca, que timochoquilia, no pacale achacamitz no notza, no pacali no chimitz cocolia, tatiquin mocuitlawia, no chitiquitlacuachichiwa. No pacale achacamitz no notza, no pacali no chimitz cocolia. María, que se hualtinacastapal, timuilia motitlacaqui, no pacali no chimitz cocolia. No pacali no chimitz manextia. María, acheneni mocuesua, pano pante pelo chimitz cocolia, pano pante pel mitzilia, India muanitpatia. María. Que me achipinagua, mostlachimohueyimati, oaxcapahuachinetlamatiyaya, panecoyome amotlenquimati. María, tinequititlanistoni, moconehuatiquimachtis, chiquinextili tonahuatlatol, chiquinextili mamoixmachiotica. María, tacheneni mocuesua, patoaltepinochimitzilamiki, guamopilchacalchinetlatzitzika, guametzatzilia. María, nacheneni mocuesua, panopantepel nochimitzcocolia, panopantepel mitzilia, India guametzpactia. María. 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 Muchas gracias. Continuamos con más temas. Un placer para nosotros mostrar nuestra música en este Festival de los Pueblos Indígenas de Tepeji 2021. El tema siguiente se llama Un Sueño, se Cochisli en náhuatl. Es una canción igual de protesta, y relata la historia de los 43 estudiantes desaparecidos, los 43 estudiantes de Ayotzinapa, Y habla de eso, de revisando en ese tiempo las noticias y todo, incluso investigando porque a todos nos llegó esa noticia, ¿no? A muchos nos llamó la atención, entonces traté de investigar y me di cuenta que la mayoría eran de pueblos indígenas, ¿no? Del pueblo náhuatl principalmente. En Guerrero se habla el náhuatl. Entonces se me hizo importante escribirles una canción para que no se nos olvide este acontecimiento y que no se vuelva a repetir, que eso es algo complicado. Se Cochistli, un sueño. No pilcones tlayoa, Xquipil yeyetzi guanita chilqui, Chiquita guacapame, chiquita no tatawa, panishaya, Nita pilconetzi, gualixikochi, Tati pilcuecuetzi, axtetimati, Tlatomexcotlali, macuecatlali, quimitique toconegua, Momachtiani, toicniwa, toconegua, quimitique, chimotlalana, chinenemi, chimomatlalana, xiquimanexti, xichoca, huachicualani, pampa moicniwa, quimictique. Cochino pilcone, amo nechcaqui, Tzimitonia, huelis cochmewa, Huacananimegua, nianecalteno, guanichoca, Nita pilconet, palichicochi, Tati pilcuecuetz, axtlentimati, Tlatomexcotlali, macuecatlali, quimictique, toconeua, Momachtiani, toicniua, toconeua, quimictique, chimotlalana, chinanemi, chimomatalana, chiquimanexti, chichoca, chicualani, pamoigniwa, quimictique. Un sueño, Se Cochistli. Muchas gracias. Y bueno, continuamos con más temas, platicando. La siguiente canción es una historia romántica, es una historia así como nacida en un salón. De hecho, se llama En el Salón. No es cierto, es la de no Juan Nimitz, la Miki. Ya me estoy adelantando. Pero bueno, todas las canciones, la mayoría son nostálgicas, románticas, historias cotidianas que he recogido dentro de la comunidad. Y las escribo. Es en el segundo evento en donde nos presentamos con este concepto, con mis amigos tocando en vivo. Por lo regular me presento con la pura guitarra, cantando las canciones. Entonces es el concepto que hemos estado ensayando y pues se los presentamos. Espero y les estén gustando las canciones. Se dice que la música es el lenguaje universal del ser humano, ¿no? Aunque no le entendamos qué dice, pero nos gusta. De hecho, mi proyecto nace a raíz de escuchar las canciones en inglés, las baladas románticas. Me gustan mucho, pero no sé hablar inglés, ¿no? No sé qué dice, pero me gusta. Entonces, una vez estuve analizando todas estas cuestiones y dije, ¿y si yo escribo canciones en náhuatl? A lo mejor igual a la gente le empiece a gustar, aunque no escuche o aunque no hable el náhuatl, ¿no? A lo mejor de esta forma se interesen en redescubrir su cultura. Entonces, de ahí empiezo a escribir canciones en náhuatl como una forma de invitar a los jóvenes a seguir hablando su lengua, a seguir practicando su cultura. El tema siguiente entonces se llama Noja Nimitzilnamiqui, es una historia romántica. Aún te recuerdo. Muchas gracias. El tema siguiente. Este es un tema que escribí directamente para los jóvenes. Todas las canciones las he escrito para ellos, para despertar su curiosidad y volver a redescubrir su cultura. Una vez que fui a tocar a un pueblo cercano donde vivo allá en Veracruz, varios jóvenes se acercaron después del evento y me preguntaban que por qué no escribía una canción para ellos, ¿no? Entonces, se me ocurrió escribir una historia romántica que se desarrolla dentro de un salón en una escuela, ¿no? El tema se llama Pancatlamachtiloyan, que quiere decir en el salón. Nicanito pancatlamachtiloyan nimomachtía. Nipixtoc noamoch uan nimitzixcopina panino ama. Tlamachtijquetl tlapoa uan technahuatía ma titlacuiloca. Pero namo nihueli pampa nican itztoc uan nimitzilnamiqui. Mochcahuia tlamachtijquetl uan nechtlachilía yenecualantoc. Pampa tlen nijchihua uan niquixcopina sa ome yolo. Icatza nechteuis, icatza nechcaltzacuas nijchihuas. Pampa tanimitzneki uan nepa calmapa tanotinechchia. Uan nican itztoc, nican nimosehuitoc, nimictoc. Matimoechcahuia queman animitzita nixpaqui. Matimoechcahuia queman animitzita nixpaqui. Mochcahuia tlamachtijquetl uan nechtlachilia yenecualantoc. Pampa tlen nijchihua uan niquixcopina sa ome yolo. Icatza nechteuis, icatza nechcaltzacuas nijchihuas. Neki uan nepa calmapa tanotinechchia. Uan nican itztoc, nican nimosehuitoc, nimictoc. Matimoechcahuia queman animitzita nixpaqui. Matimoechcahuia queman animitzita nixpaqui. Matimoechcahuia queman animitzita nixpaqui. En el salón, Pancatlamachtiloyan. Continuamos con más temas. Muchas gracias a Presidencia Municipal de Tepeji por la invitación y por el espacio. Es muy importante el evento que están realizando, el Festival de los Pueblos Indígenas, porque necesitamos, aún, aunque ya lo sabemos, se podría pensar que toda la sociedad mexicana sabe que México se fundó a raíz de pueblos indígenas, ¿no? Tenemos nuestras raíces muy profundas de siglos atrás. Mas, sin embargo, estos eventos, estos festivales son importantes para visibilizarlos, para visibilizarnos, para entendernos y enterarnos que hay pueblos indígenas todavía. No tan solo hay que admirarlos en los vestigios en los museos, hay que visitarlos en las comunidades. Ahí están los herederos originarios de nuestro país, están en las comunidades. Desafortunadamente están en otras situaciones, por eso tenemos que visibilizarlos. Por eso estos eventos son muy importantes, son foros y espacios muy importantes, al menos para nosotros, para mostrar la riqueza y la diversidad lingüística de nuestro país. El tema siguiente se llama Xinola, igual es una historia de amor. Xinola en español quiere decir mestiza. Es una canción en donde refleja la diversidad cultural del que les comentaba. Y también se ha dicho que el amor, en cuestiones de amor no existen fronteras. Entonces, esta canción se la escribió una pareja que conocí. Se conocieron, la chica extranjera, y pues mi amigo era del pueblo, ¿no? Entonces se conocen en un espacio, en un punto geográfico de México, y se enamoran. Y entonces esta chica blanquita con ojos azules Se va a la comunidad y se empieza a vestir como las señoras de la comunidad con sus blusas bordadas, sus enaguas y sus collares de fantasía, ¿no? Se veía bastante, bastante bonita, porque pues de por sí el vestuario es muy bonito, ¿no? Entonces se combinaba. Y se iban a pasear a la ciudad o a comprar, y algunos jóvenes se burlaban de ellos, ¿no? Le decían, ahí va la pareja dispareja. Entonces, como una forma de reivindicar esa pareja, yo les escribí esta canción. Xinola, mestiza. Aquí no tiene chilqui, ahora sí ya estoy lista. Vayamos a pasear a la ciudad. Nana meztlachilia, guanyolpaqui, Satishinola motipinagua, Guaquematinenemi, Mialtepeco. Y tú te quiero mucho, Guatinechmaitzkia, el pocametlen altepet techpactia. Kimatiskia, kenkeni mitzneki. Inihuantiquitasquia, ticayolo tetichiwa, iquintlepanita, no ikniwa. Guanoquia no tatol, ticamati. Tiquintlepanita, no ikniwa. Guanoquia no tatol, ticamati. Nana meztlachilia, guanyolpaqui, Icantzatixinola motipinagua, Guaquematinenemi, Mialtepeco. Y tú a te quiero mucho, Guatinechmaitzkia, el pocametlenaltepet techpactia. Inihuantiquimatisquia, quequeni mitzneki. Inihuantiquitasquia, icayolo tlen tichiua, iquintlepanita no ikniua. Guanoquia no tlatol ticamati. Iquintlepanita no ikniua. Guanoquia no tlatol ticamati. Ancestrales, con los conocimientos nuevos, con la ciencia de hoy en día, y quizás con eso podamos lograr un desarrollo más justo, más igualitario y una sociedad más justa, ¿no? Tlanestiguala, por eso se llama Tlanestiguala, viene amaneciendo. Tlayua Panachicuali tinenemi Panyowali Pero moneki tikashilise Netonati Ocuatlayoa Icatepec monestia Tamintihuala Tamintihuala guanoquia Tlanesisa Que matlanesis Tiquinitase toiniwa Panishayan Tiquinitase guan tiquitase No tohuica Chintignime titashikoa Guan tichoca Mamia xihuil totatagua Nechcateke Atitlapoca calzacayot Panteocali Atitlatica popochcomit Y pantiopa Titlamacase chicomexochit Juan Quetzalcoatl Y no notase macuilchochit Juan Tonantzin. Nechpaleuise Monekimati kinonotzaka totekoa Panamantzin imexkotlali amo kuali Matipoaka Tonalamat guanoquia huehuetlahtoli Payonesi keniki kualitinemise Matitlapoca caltzacayon Panteocali Matitlatica popochcomit y pantiopa Titlamacase chicomexochit Juan Quetzalcoatl Inonotzase macuilchochit Juan Tonantzin Matitlapoca caltzacayon Panteocali Matitlatica popochcomit y pantiopa Titlamacase chicomexochit Juan Quetzalcoatl Inonotzase macuilchochit Juan Tonantzin. La Nestiguala viene amaneciendo. Muchas gracias. Continuamos con más temas. El tema siguiente sigue igual la misma línea de la anterior. Se llama La Cuilolistli, que quiere decir la profecía. Esta es una canción que escribí rememorando las historias, las leyendas que contaba el abuelo. Hace años los abuelos todavía cumplían esa función de contarnos cuentos. Y entonces nos contaba historias, leyendas, y en una de esas nos contó una profecía. Al pasar de los años se me olvidó un poco de lo que nos contaba, pero un día que regresé nos pusimos a platicar y bueno, recordamos este tema, la profecía. cuecuetzi nechtlapohuiyaya. Itohuayaya el toxe altepetl panhueyiat. Huan ya que no payo motlatito, más igual me tlen tenochtitlan. Kichixtoya se tlanahuati, tlen asiquiaztlan. Xestiliaya miyahueca mochtli namaniquilamiki. Ixnesiyaya miyaclamatini, tlen axniquixmatiyaya. Itohuayaya no payo ixnesiyaya para nanimocuapa. Guananiquilcaqui Pananimo machtito Pacaltla machtiloya Iquilcaqui tlatempohuilis icatlacuilolistli Se vuelta nimo cuapicalti cuampequinex nonotza Quitoqui se tlatempoalistli Campa ixnesi se ichpo Panse altepetl huan moneki nitemos. Nechilqui nopaltepetl ken aeltoc, huan cuajcaqui atlamitzchia, pero moneki nomeyase huan istlanahuatise. Notata, xochipitzahuac namano, no patlacuilolistli. Matiyaca tinochime neaztlan. Tinochime titlanahuatise paneaztlan. Que desde niño me empezaba a contar. Hablaba de un reino perdido en alta mar, donde se habían exiliado la gente de Tenochtitlán, que esperaban el regreso del que iba a gobernar. Recuerdo que me enseñaba libros de antigüedad, donde aparecían glifos extraños para mi corta edad. Decía que yo estaba destinado para regresar. Pasó con los años y a mí se me olvidó. La escuela se cruzó a mi paso y tuve que estudiar. La letra borró de mi mente lo que él me contó. Un día regresé a la casa y me puse a platicar con él. Esta vez me contó una leyenda que vivía en algún lugar, una muy hermosa princesa que tenía que encontrar. Dijo, el lugar existe, hace tiempo esperan tu llegar. Tienes que ir con ella y los dos gobernar. Abuelo, xochipitzahuac que está aquí conmigo. Haz que se cumpla la profecía que me contaste de niño. Y retornemos todos juntos hasta. Y retornemos todos juntos a gobernar. La profecía. Muchas gracias. Espero les esté gustando nuestro concepto, nuestras canciones. Son canciones que nacen desde el seno de la comunidad, desde el pueblo de nahuablante. Y es un placer, de nuevo, cuéntalo, reafirmo, participar en el Festival de Pueblos Indígenas Tepeji 2021. Muchas gracias por el ayuntamiento, por la invitación, por el espacio. Es muy importante para nosotros mostrar nuestra propuesta musical y todo lo que encierra cada canción, las letras detrás de las canciones nostálgicas o románticas. Muy bien, muchas gracias por la invitación de participar en el Festival de los Pueblos Indígenas Tepeji 2021. Gracias a Presidencia Municipal, a toda la gente que se encuentra involucrado en este evento muy importante. Es un placer, fue un placer para nosotros participar con nuestras canciones. Nos despedimos, muchas gracias. El tema siguiente se llama Nimitzislamiki. Te recuerdo. Es una historia romántica. Es de las primeras canciones que escribí en náhuatl. A partir de ahí empecé a escribir más porque a la gente le empezó a gustar. Nimitzislamiki, te recuerdo. Patines y ya ya que se walchocho tishnasiyaya Ashtentine chilkitine chkateki Yeka que mani wika nani chuka Manani wika ni mitzilamiki Ano pianishayo yikakisa.